tatou polokalame o le uati, Keeping a Watch, faatalanoaina ai mataupu o lo o tupu i ou vaefanua. Ia, o le tatou Malo muamua, o le Afioga Saoatulagi o le Tagaloa Penina Ifopo, o le Afioga i le Matuaofaiva, o le Faatonu Sili o le Fale Lalaga, aemaise le tele o auaunaga o galue ai, aemaise o le tapenaga lea e le alo atu i ai i le Aso Toonai nei i le faamanatuina o le aso faapitoa o tinā o le lalolagi. Afio mai lau Afioga i lenei afiafi. Faafetai lava a lau Afioga le Tootooalii Tofilau, faatalofa atu ua i lenei afiafi o le aso Sapati, talitonu na maua se Sapati filemu aemaise foi o le manuia i lenei aso. Faatalofa atu i lenei itula o le afiafi. Malo faafetai. O le faafetai, ia, lea ua feiloai manu foi i luga o galugalu o le ea, ia, ua atili ua susulu lelei mai lou au lelei i lenei afiafi o le aso Sapati. Ia, e talitonu, ia, o lo o faapeaina ona manuia auaunaga o feagai ma lau Afioga. O a mai le tatou falelalaga? Ia, e saunoaina e lau Afioga o lo o sologa lelei pea, faafetai foi i le tapuai, i le taputapuai ma le lagolagosua a le mamalu o le atunuu. Ia, o lo o sologa lelei lava mea uma i lenei vaitaimi i le falelalaga. Malo le finau. Kamata foi galuega o le tausaga. Malo le finau. Se i toe faamanatu mai lava, o le a foi le anavatau a le falelalaga lea o lo o taitai e lau Afioga? O le faamoemoega lava o le falelalaga, o le toe tapue lea ma toe fafagu ia galuega ma nafa taulima o tinā ma tamaitai. Malie. I le aua o tinā ma tamaitai o lo tatou faalupega o le pae ma le auli. Ia. E le gata i lea o le o tausimea a aiga. Malie, malie. I le aemaise e le gata o feagaiga tausi ma feagaiga sa a so o se aiga lava. Ia ae i ai foi le mea o le tiute ma le a foi, ma le galuega a tinā ma tamaitai po o le feagaiga sa e tatau ona fai i totonu o aiga. So o le falelalaga la, o le toe aumaia o a foi, o galuega taulima ia, e le gata i galuega taulima, ae o le nafa lea o tinā ma tamaitai. Ua alu aku lava ma alu aku malie lava ma e faasolosolo atu lava na le toe maua. O le suiga, ae le gata i lea, o le va nonofo foi ma le mamao foi o lenei atunuu. O le olaga la, ia aemaise o lo o i ai tinā matutua. O i latou o i latou o lo o i ai le tomai, o lo o i ai le agavaa, ma o i latou ia o lo o i ai le a foi, le meaalofa a le Atua na ave i o tatou tinā ma tamā matutua. So lea la i ai. O le a tatou le a tatou le faafaileleina la le a foi le tomai lea i tinā, tinā matutua, ia a valaau le Atua i lo latou soifua auauna. Ia i le isi lalolagi i le a foi, ia o le ala, what's left for us? I le a foi, o le tala lea, this is the story, o le fagogo lea. O le fagogo lea le pisapisaua ai tatou, my storytelling. This is the best way of telling our story, is really straight from the fofoga o tinā o lo o i ai le tomai ma le sosia ia. E gata i lea, o le faasoa, o le galuega ia a le falelalaga, we work intergenerational. I o ngā tupulaga. O le omai lea, o le, aua o le mea sao lava Tofilau. The world is changing. Oh yes, malie. And the authenticity of our culture, we can see it's evolving. Manaia. O suiga Changing. ia, o le And I aumai think e it's not suiga o enough. taimi. Yeah. It's ai po o a la suiga, and we can't just ignore the changes. No, no, We no. can't just ignore the trend. But Yeah. what I'm o le galuega, we have to participate. Sao. We have to participate in time and place. However, ia mautū lava ma mauaa tatou ia i tatou i tatou le tatou gagana ma le aganuu. Ae le gata i lea, o le galuega o le anava tausi a tinā ma tamaitai Samoa. Aua o le ola lea, e leai se e a foi, o le ola lea o le o aiga a lelei na faafailele ma mautū ma maopoopo tinā ma tamaitai, e maopoopo fanau. E maopoopo ia tamā. Ae a le, ae tulou lava le upu e to ia te au, a malepelepe ma foi ia tinā ma tamaitai, o le malepelepe foi ngā o fanau, o le malepelepe foi ngā o aiga, ekalesia, faalapotopotoga ma le atunuu. So o le, to answer your question, Tofilau, o le toe fafaguina lea o tatou lava galuega, o tatou lava na masani ai tatou. Tatou measina ma tatou ia tu ma aga e faatino. Ia, e le gata na o le e le na o le na o le lalagaina o le fala. O le o le ia o le malo ma fala. Lalaga le soifuaga. Lalaga lalaga ai ma tatou, you know, mo mea o a foi, o faifaiga not really faifaiga lauga. O le gagana, o le atinae le o le gagana. Gagana, i le e le gata o le kaiga o le sua, o le faiga o le a faaeleeleaga pepe, o le faiga o le sulatoga, o le vaega uma na e a foi, e aumai e fafagu ai le gagana, ina ia mausali ma mautū. E pei o le tali atu lena. Na o le amene lava ma amene lau tali, le matagofie o lau faasoa mai, faafofoga foi Samoa, ia le matagofie o galuega o lo o feagai ai mai i ina i le fale lalaga. Pei lava ona e saunoa, e le gata na o le lalaga o faatino o le fala ma le ie, a o le lalagaina o vaega uma o le o le frame o le soifuaga faa-Samoa. Lea la ua mafua ai na aapa atu le ta polokalame i lenei afiafi, ona o se tasi foi o aso faapitoa o le lalolagi, lea ua e faatinoina ma e tapenaina se tasi o faamoemoe. Tinā ma tamaitai Samoa. Ou te faitaua le poster. In celebration of International Women's Day, e valaaulia atu ai, ia, omai tatou talanoa, storytelling event to honor ma faapea ona fesootai ai ma isi o uso, faapea ona elevate our voices, faaleotele lo tatou leo, fa share our stories and be inspired by the wisdom, contribution ma leadership a tatou a tamaitai Samoa. A day not to be missed. Ia o le Aso Toonai nei la, le aso 8 o Mati 2025, ua i ai le ta sao i le polokalame o le Aso Tinā Samoa. Ia lea la o le a saunoa i ai le afioga ia, o ia o lo o taitaia lenei faamoemoe. What to expect on the day? Se i saunoa lau afioga. There's a lot to expect. Manaia. And it's always expect the unexpected. Yeah. So o le faamanatuina o le aso tinā ma tamaitai o le lalolagi. Manaia. E a foi. Na mafaufau a lea, how can we bring, how can we weave our own Samoan stories Manaia. into the celebration? E aua ne i aumai e, we still use the framework o le International Women's Day. Yeah, yeah. But we write our own script. Tinā ma tamaitai Samoa, we write our own script. We do our own program. Let's celebrate. Manaia. O le valaau atu lea i tinā ma tamaitai o Samoa, o ai lava se tinā ma se tamaitai Samoa o lo o i totonu o Niu Sila. This is your opportunity to be together. Manaia. I le a foi, i le tele lava o mea kau ke o ai, o mea o faalavelave, o a foi, o mea auloto, faalapotopotoga, o aoga tamaiti, and all those things. Ae o le taimi lenei o tinā ma tamaitai, we have to celebrate ourselves. Manaia. We have to honor, we have to honor our elders, i latou tinā ma grandmothers, ma i latou na foi, na tatou whanau mai tulou lava. Let's bring our daughters and our nieces so that there's e ina ia na ia bridge ai le va lea. Manaia, I le gap lea o tinā ma tamaitai matutua ma le vaega laiti. So o le le gata foi lea. I always tell this story and I don't apologize for saying this, Tofilau. Aue, aue. Samoa, o tinā Samoa, we don't need others to inspire us Ngā or empower us. Mani. We have, it's within our DNA. I le tinā ma tamaitai Samoa. We have our own stories. We can tell our story the way we want it. We can tell our story that we write our own script, but how beautiful it is to write it together, to tell it together. I le a foi. A mai le, kele, sometimes when we go to, when we look at leadership, we always look at the CEO. We always look at the politicians. We always look at those sitting on those platforms. However, no, and we forget the mother of the CEO. Yeah, and the leaders in the house. Or leaders le tonu aiga, we don't have to look. We don't have to look outside. Yeah, No. whawhetai. I le a foi. It's the mother, e le ike ike sau CEO lea. E le ike ike sau le politician lea. It's from the hard work, the sacrifice, and the determination o le tinā lea. So in order for us to support the CEO, we need to honor and acknowledge the mother. I le, ma acknowledge lea foi. Le toala whanau lea, na whanau mai CEO lea. E saoa, e saoa. So i le vaega lena. O mai tātou pepese, you know, whaawhetai i le Atua i le where we're landed. Here in Aotearoa, we, tinā ma tamaitai Samoa, we have contributed so much. So much. To framework of New Zealand in all different disciplines. I le, and o kako ki ngā whimaka maikai, we are tired. Ioi. We are so exhausted from doing the leading. Yeah, o le tamoa, from doing the juggling. Yeah. O le mea o le pisi lea. O se mea lava. Yeah, o se mea o tinā. And, but did we ever stop, pause, and reflect on our motherhood, on our womenness, on us being together? Did we ever stop and celebrate who we are as tinā ma tamaitai o Samoa? There's so much richness. I tinā ma tamaitai o Samoa. So we're hoping, what we're hoping to get from here is an ongoing network o tinā ma tamaitai Samoa. Mai whai kako kala. Nice. Let's tell our stories. I o langa na ola mai ai. Because e a foi. It's always good to acknowledge the past because we're no longer living in the past. No. But it's always good to acknowledge the past. Yeah. And because without that, we won't e le land kākou le mea le the current. So it's about bringing, acknowledging that, bringing all the richness of mea na tātou ola mai ai, le olaga mativa, ma le, man, you know, we were so resourceful. But bringing that to here, and let's look at each other and say, well done. We survived. We made it. We made it to this far. Yeah. Yeah, So it is a milestone that needs to be celebrated. And e le ngaka i ngā oki ngā e whaia uma mea uma e le ngaka o le whakuāinga o mea uma Le lava. faasoasoa o tupe. Yeah, o e faasoasoa o le pakeki o mea uma lava. O le sue mai o tupe. Yeah. Te i, te i a foi. Ma se i to e, se kākou koe kalagoa. What does pae ma le auli look like in Manaia, practice? Manaia. O le a le, o le a le ngā mea o le pae ma le auli, le kau ke pepese soo ai. O le, o le, o le, o le a foi. To ai e tamaloloa ia o la ai, you know, I, O la e soifua manuia ua la tau te tausi. E oe. O la, o la, o la e kausi. So se tamaloa malosi a ma se tamaloa, there's always a woman behind it. Viia le Alii. Not the Whea woman's la always pe, the mother. Whea la pe a fia sau se tamā le Aso Toonai. I le faamoemoe. E mawhai na, e ma, okay, good question. Yeah. E mafai na, e mafai na sau le tamā. But e a foi. What I, but knowingly, you're walking into a tinā ma tamaitai space. I, manaia. So you can come by invitation. Ia, mai sau ai nofonofo, mai fa, So mai you will be the guest. Ioe, guest a tinā, manaia, manaia, ia. You will be the guest, e le faapea la tuumau lalo ina le tamā. But you'll be the guest, but we want to have our own space. Manaia. So to lean into our own leadership, to tell our own story, to laugh, to you know, just to have that, no, aka, you know, just we are free. Lea la outou faafofoga mai tinā. Ia, ia faafofoga mai i le matagofie o saunoaga a le Afioga. Ia, ou te talitonu, o le a e sau, e fai la i le aso Toonai nei, le aso 8 o Mati, e 10 le taeao, seia oo i le 1 le aoauli, i le Centre of Pacific Languages i Leyton, 1 Leyton Way, i Westfield Mall i Manukau, ia sue mai le Manukau, le mall. Ia, nā la i ai, e te oso atu i talani o le Burger King, sue mai la le Burger King. Ah, ia, wai, ia, ae aua le mea manaia, e tele kāpaka. Tele kāpaka, Tele kāpaka i, ia, o le a i ai le faamoemoe, o le a faatali atu ai le afioga ia Saoatulagi o le Tagaloa, Penina Ifopo, ia, ma le faamoemoe e omai, e leai se totogi, a, e leai se totogi, ia, e te, le le la tapena uma, a, Malo faafetai, malo faafetai, o le a tatou feiloai ai i le Aso Toonai, ia, aua foi lea faamoemoe taua, ia foai pea le Atua le manuia ma le fiafia i lau Afioga, ia, aua le le soosooina o le tatou community se i tulou, i galuega ma valaauina eseese o lo o faapea ona faamanuia ai lau Afioga. Ia, ia, ia alofagia e le Atua, maua lou malosi, faaauau ai pea ia le matagofie o le lea faamoemoe ma nisi mau mea o lo o faapea ona tapena i ai. Ia tuu atu e saunoa faaiu mai, faaiu le ta polokalame i lenei afiafi ma le faaaloalo lava. Faafetai tele lava Tofilau mo mo upu matagofie. Ah, faafetai foi mo le valaauina i le, i le, i le faatauvaa e faasoa atu foi. Ia, aua tinā ma tamaitai, a faapea e leai se, e leai nisi e vaai i tamaiti, aumai tamaiti. There, Manaia. o le, e, there will be our youth will be there e fai lako activities ma tamaiti. Ah, i le, aumai tamaiti e, e a foi, ia na fai lava lea o latou taaloga ma activities ma le, ma le, ma le tupulaga talavou. Ah, ia ae fai le tatou, ae fai le tatou talatala i lena aso ma tatou pepese, ia malagalaga nai tatou tama'i, tatou tama'i fala. Manaia. Manaia le vaega lea aua e faaopoopo mai a. I le, i le, i lena aso, ia, manaomia foi se fofo. Faafetai. Faafetai tele. A manaomia se fofo, ia, anyway, faafetai tele lava mo le, mo le, mo le taimi, aua ne i galo, tinā ma tamaitai o Samoa, a, o le aso Toonai nei le aso 8 o Mati, i le tā o le 10, tā loa 10, amata loa tatou, aua ne i, e ke oso mai i le pito i luma, ke mauaga loa le, le a foi, le Burger King ai totonu o le, o le taulaga, le, le mall lea Westfield. A, ia e alu loa i luga i le lifi, vaai le level, I think 2 or 3, nga la i ai. Nga i ai le CPL, Centre for Pacific Languages, o omi le lifi na nga lou oso ai fafo ma le lifi, e, e vaai atu loa i le, i le Centre of Pacific Languages, ia e afio atu loa i, i tonu taupuleola i le e alofa o le Atua e oo atu ai lo outou soifua ma so matou ola, ae faafetai tele lava mo lenei afiafi, manuia le Faafetai tele lava, faafetai lava lau Afioga mo le polokalame matagofie. Ia tatou feiloai ai, alofa le Atua e taitai atu soifua ma le ola, ia aua lea faamoemoe taua. Soifua ia ma ia manuia.